Nah, Mal, Iya, Kong. Lo iniin lagi tuh apa tenaganya. Tenaga. Wah, tadi udah cakep tuh, cuman di terus dilatih terus biar kelihatannya lebih netek gitu loh. Deg begitu, deg powernya, tenaganya gitu. Powernya Deg, lebih iya. berasa. Iya, tapi udah cakep tadi. Nah, yang barusan kita praktekin, lu inget-ingetin tuh. Inget begini. Nah, nanti kapan lu kemari lagi, nah, lu gua pukul. Betul. Kita praktekin, nah, lu yang praktekin bacokannya. Bacokannya. Iya, oke? Oke, Ini siap. begini tadi kan tuh ya. Nah, sekarang lu cep nih. Apaan lagi? Lu sekarang lu gua mau kasih gerakan yang begini nih, yang lock B. B. Gerakan lock B. Tapi gerakan ininya aja nih. Tuh, tuh, ya. Tuh. Ya, tuh. Ya, yang gerakan yang begitunya tuh. Iya. Iya. Lu masih inget kan? Masih. Coba situ. Yuk, Mal, lu liatin ya. Oke, Kong. Nanti kapan-kapan lu juga gua kasih gerakan lock B ya. Siap. Oke. Coba Cep, lu gerakin dulu. Begini Cep, tuh. Oh ya, tuh. Enggak, begini aja dulu. Nah, terus kiri Cep. Nah, coba lu madep sini Cep. Lu harus lu ikutin gua dulu. Ya. Tuh, sini tuh. Nih, ke sini tuh. Tuh ke sini tuh. Tuh, balik lagi Cep. Tuh. Balik lagi nih. Tuh. Nih gini tangannya. Ya. Coba. Gua lihat lu. Coba lu gua lihat. Balik. Madep sini, madep sini. Iya. Ah. Ini begini nih, Cep. Nih, lu liatin gua nih. Tuh. Ini sini tuh. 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 Ini sini tuh. Tuh. Iya. Jangan kedip-kedip doang. Yang bener dong. Iya, set. Iya, yang benar. Ah? Lu yang benar. Ayo. Ayo. Set tuh. Nah. Balik. Kemana baliknya? Ya ke sono. Iya. Tuh, balik. Tuh. Ya. Nah. Nah, itu Obama itu boleh sebenarnya boleh tendangan kita betot. Apa aja? Ayo, boleh tangkepan golok. Boleh pisau. Apa aja bisa kita tanggulangi dengan ini. Pokoknya yang datang apa Iya. aja yang datang kita sambut. Nah, kita Nah. sambut apaan aja yang Iya. pokoknya dia datang kita sambut. Sambut aja udah. Ah, Saya coba ya. boleh. Saya pukul. Coba. Pakai tangan dulu ya. Iya, pukul. Ke muka. Buka. Iya. Tuh. Tuh. Ini tuh, ya. Ini kita tarik nih tuh. Duk tuh. Ya. Duk tuh. Ah. Ini engser ininya yang kita copotin tuh. Ya, sakit. Tuh. Satu. Satu. Yang kedua, kita pelintir. Pelintir. Ah, coba pukul ke muka. Tuh. Nih. Tuh, kita pelintir. Tuh. Ya. Aduh. Tuh. Juag tuh. Aduh. Tuh. Ini, buset, kita mau apain aja boleh nih. Juag tuh. Habis. Iya. Kesono tuh masih boleh. Begitu. Paham pelannya? Pelannya. Tuh, tuh. Ini engkek tuh. Ini dorong tuh. Juag. Sakit nih. Iya tuh. Duk, kita tarik. Duk, tuh. Aduh. Jadi dia kita orang. Paham nggak? Iya. Kayak orang burung dong dong. Iya. Kita orang. Lagi, cepetnya, pukul. Tak tuh. Kita orang tek kedet ke sini, tuh, sonoin tuh. Itu kalau gua gituin tek kelempar lo. Iya. Lah iya. Coba pelan. Pelan, tuh, pelan. Lagi pelan. Terus tuh. Tek. Tuh. Wah. Udah. Tuh kelempar, Cek. Seandainya pisau juga kita gituin bisa. Teg. Sama ya. Iya sama. Nah itu kan yang kesini tuh. Sekarang ngambilnya kemari. Tuh. Pukul. Pelan dulu. Pelan dulu. Kesini aja masuknya. Tuh, tuh. Ya. Tuh, tuh. Sama tuh. Sama ya. Nih, tuh. Ini kita ambil nih, kenceng-kencengnya tuh. Kita samain tuh. Iya gak? Sama kan? Ambil kemari. Atau bisa kita bawa turun. Pukul. Tuh. Aduh, Kita bawa turun nih. kan nyium tanah saya. Ah, tuh. Ya. Iya. Nih, deg tuh. Ya. Ini kita tarik nih. Ini tangan kita narik, ini ke sono ini tuh. Wah, set kebendeng orang. Enggak saya, Bang. Tuh, ya. Iya. Ya kita bawa turun. Ya. Lagi pelannya. Kalau kita mau bawa turun. Tuh, tuh. Bawa turun nih. Teman kita putar. Tangannya. Tuh, sak tuh, putar turun tuh. Tuh. Tuh ya. Itu kalau kita mau bawa turun. Kalau kita mau habisin ke samping juga bisa. Bisa. Ah, dari lock nih. Pukul pelan dulu biar lu paham. Tuh, tuh. Ya. Iya tuh. Ini kita sikut nih, tung, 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 tuh, dua. Iya. Sekarang cepetnya. Tak tuh. Tak, Wah. tak Wah. tuh. Iya, begitu Cep. Iya. Itu dari lock beh Lock tuh. beh. Iya. Satu ditarik, teg, teg. Ya. Teg, teg. Nah, Begitu. Iya, paham dah, paham. paham. Kalau capek istirahat dulu. Kayaknya mau udah nyarain nih. Oh, udah nyariin. Udah gitu mulam lagi. Oh iya dah. Ya. Lu inget-ingetin ya. Iya. Oke. Udah istirahat dulu dah ya. Istirahat dulu. Lu inget-ingetin tuh. Ya, insya Allah. Minum dulu, minum, minum. Iya. Ayo dah, minum, minum. Gua lok tuh. Gua orang. Rontok lu punya iga. Bener kong, kong. Lumayan. Itu lu ngetin nariknya yang bener, Cep. Teg. Teg tuh. Ibarat kaki juga bisa. Kayak dia kan tadi tuh. Iya, Nendang. Tek, tek. Kita orang begitu. Wah, kita orek boleh, kita mau lemparin terusin ke sono boleh. Iya. Tapi kalau kita dilempar, kalau orangnya deket, makan lagi. Dek, doang. Begitu. Bukan main. Ya. Dahsyatnya. Nah, Kayak lagu dangdut. Dahsyatnya. ya begitu. Minum, minum, minum. Iya, iya. Bener tuh, makanya lu masih muda, generasi penerus, ya. Buat jaga diri, buat melestarikan budaya. Iya. Itu yang paling penting. Kita Bukan buat mah- jago-jagoan, bukan. Kita mah yang paling penting itu menjaga kelestarian. Ya enggak? Biar jangan sampai habis. Nah. Ya. Makanya gua ajarin lu pada teori-teorinya, teknik-tekniknya. Kalau kata bahasa kita mah teori dah. Ya. Nah, kalau teori gue bisa ngajarin gitu. Ya. Orang luar aja pengen bisa. Nah, iya. Ngapain di sini yang udah ada kagak mau pada belajar? Kalau yang muda belajar teori-teorinya oh begini ya. Nah, nanti besok lu udah bisa, boleh lu ajarin tuh teori-teori begitu. Jadi namanya nggak habis. Kita punya budaya kita, leluhur kita yang udah dikasih sama leluhur kita masih kita jaga dengan cara apa? Dengan cara ngajarin orang. Gitu. Kalau kita pakai sendiri, Pak, kita diem aja sendiri lah habis. Habis. Heeh. Berarti akan terus jalan ke depan, Iya. ke depan, ke depan dan ke depan. Nah, iya. Terutama buat kalangan-kalangan yang muda kan gitu. Iya. Kan kebanyakan biasanya di luar ada pemalakan, ada penjabretan, ada perampokan, Nah, itu iya. masih bisa. Nah, iya kita itu toh, atasi itu kalau toh. lagi Paling sendiri. kagak kita bisa bela diri, diri, gitu. jaga diri, Bisa ya. jaga diri kita sendiri itu paling kagak. Dan kalau lu belajar teori-teorinya pasti bisa toh, pasti bisa. Heeh. Selama sekali lagi gue bilang buat lu yang muda, buat temen-temen lo yang satu latihan sama lo, kalau gue mah udah tua udah tinggal teori doang tong, ya gitu. Kenapa tinggal teori? Karena dulu gue emang pernah belajar. Jadi gue tahu teorinya gimana, caranya ini kesini larinya ini kesini gitu. Ya. Ya, oh. Paham ya? Paham. Minum minum. Ya.